komonil. Chalqex ex qakomon chi tijok ut chi b'ichank, jo'wi' chi xninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. Qach'utub' qib' chi rab'inkil li naxye qe li Santil Hu. Moob'ayk chi chalk, moo'aatinak naq li Qaawa' Dios na'aatinak. Chalqex ex qakomon chi tijok ut chi b'ichank, jo'wi' chi xninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. Eb' li na'b'ej ut yuwa'b'ej Sa' xjunkab'al sa' lix ch'ooleb' naq neke'ril lix maataneb' li neke'chaq li Qaawa' Dios. Chalqex ex qakomon chi tijok ut chi b'ichank, jo'wi' chi xninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. Qaloq'laj Na' Santa Maria, choo'atenq'a sa' qayu'am chixq'axb'al ru li ch'a'ajkilal li nak'ulman sa' ruchich'och'. Chalqex ex qakomon chi tijok ut chi b'ichank, jo'wi' chi xninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. Chiwanq taxaq tuqtuukilal ut chaab'ilal sa' qayu'am. Twanq li paab'aal, twanq li tijok, twanq li rahok, twanq li kuyuk. Chalqex ex qakomon. Chi tijok ut chi b'ichank, jo'wi' chi xninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. Ch'ina'us li naxye li loq'laj b'ich, Chalqex ex qakomon chi tijok ut chi b'ichank, jo'wi' chi xninq'ehinkil li raatin li Qaawa' Dios. Jo' ajwi' tana li xe'xk'uub' eb' laj k'anjeleb' a'in li yookeb' chi ilok sa' rochoch li Qaawa' Yos, ma xe'xye li taaqel, Chalqex chi ilok, chalqex chi qilb'al, ma chanket li tana, Chalqex, ex qakomon, chixjunil laj k'anjel, chi tijok, chi b'ichank, chi rab'inkil li raatin li Qaawa' Yos. Sa li k'a'uxlej, ab'anan moko chixjunil aj ta wi' naxk'e li xhoonal, ab'anan kach'in li hoonal li naxpatz' qe li Qaawa'. Jo'kan naq, jo' ajwi' li yooko chi b'ichankil, jo'kan naq uxla naq wan li yoo chi b'eresink k'anjel, oxib' li qab'ich li naqab'icha, maare nakana li xhoonal re naq kamin ajwi' nak'uxla naq ma ch'a'ajki'aq chik re li qakomon o maare ink'a' chik, ab'an sa' xk'ab'a' naq yoo chi ok. Jo'kan naq ninkana' xhoonal li yoo chi b'eresink li k'anjel. B'antioxi li Qawa' Dios naqil naq ink'a' jwal chik yookeb' chi k'ulunk li qakomon li wiib' oxib'o napatz' sahil qach'ool chiqu chiqil qib' ma sa qach'ool chiqajunilo. B'antioxi li Qawa' Dios Sa sa' li qach'ool chiru li loq'laj wikil a'in, jwal kama' xqaye naq anaqwan. xq'ehil naq xooch'utla naq xqaye, ab'anan yal ajwi' xwank resilal li sa' li kutan domink, a xe'xye li komon, ab'anan k'a naqanaw k'a'ru xe'xk'ul li komon, mare a naq xe'xk'e b'ayaq loq'laj hab' maak'a' naxye, ab'an li jarub'o li xook'ulun ab'an taqab'aanu li k'anjel, moko naraj ta naxye naq taakanaaq, ab'anan a'an li ak ch'olch'o chiqu, jo' li kama' xqaye naq chiqajunilo raj xoochal. A'an a'an li ak k'uub'anb'il ut a'an li xqaye, ab'anan mare sa' xk'ab'a' naq xyal ajwi' naq xk'e b'ayaq li loq'laj hab' ut malaj chixasach ta sa' xch'ool, ab'anan maak'a' naqajale. Naqaye naq jo'q'e tana li xook'ulunk chi sa sa' li qach'ool a'an xoochal. K'a'ru aj eex naq xoochal? Jo' li kama' xqaye, k'a'ru xyaalalil li loq'laj k'anjel a'in li xqak'uub', li xqaye naq tento raj naq xook'ulunk chiqajunilo? Ab'anan yaal ajwi' naq xqaye chi kama'an naq tento xb'anyoxinkil li jo'nimal jo'ch'inal li xqab'aanu, li xqak'e re li Qaawa' Dios rik'in li loq'laj mayejak a'an li xqaye naq tento naq tqab'anyoxi li Qaawa' Dios, yaal ajwi' naq a'an a'an li xqak'uub', ab'anan pero kama' xqaye naq naqil naq ink'a' yookeb' chi k'ulunk, ab'an malaj toj yookeb' ta wi'xaq moko ninnaw ta, pero li Dios ta naxnaw, ab'an kama' naqaye li jarub' loq xook'ulun, ab'anan toowanq chi sa sa' li qach'ool. Taqab'aanu jun li loq'laj k'anjel, jun li loq'laj tijok, jo' a'an li ak k'uub'anb'il ut a'an li ak ch'olob'anb'il chiru lix tenamit li Qaawa' Dios. Jo'kan naq arin wanko, jo'kan naq anaqwan b'i' yal ajwi' naq mare ru xb'inkil chi junaq malaj kuyaqeb' chi qakomon, yal ajwi' naq maji' nokok'ulun laa'o laj k'anjel, yal ajwi' naq na'ux ab'ayaq li b'ax k'a' b'i' tqajale, jo'kan naq ak re, yal ajwi' naq qaye raj li x'ooril li xhoonalil naq a'an waqib' oor, waqib' oor xook'ulun, ab'anan toj naqak'e wi' chaq li xb'eyaq li xb'een, ab'an k'a' tqajale k'ayjenaqo naq jo'kan, moko naqataw ta chaq li xhoonalil, li xkutankil, li xnajol b'arwan nayeeri. Jo'kan naq, jo'kan naq mare junaq chik li qab'ich rik'in a'in wan chik xkomon li k'anjel li taachalq. Jo'kan naq a'an a'in li ninye, b'antiox eere jo' li ninye naq arin wanko chi sa sa' qach'ool, wi ixb'o moko maak'a' maak'a' taqak'oxla. Wan tana kama' xye li Jesus, wi raj wi' oxib' wanqeb' sa' ink'ab'a' ut aran wankin sa' xyiheb', chan li Jesus. Jo'kan naq li Jesus wan qik'in, wan chi qilb'al, wan sa' qayanq li Qaawa'. Jo'kan naq jun k'amok ajwi' naq taanume'q chaq. Sa' li qayanq, ab'anan, li Jesus tixk'e lix sahil li qach'ool. Jo'kan naq, jo'kan naq anaqwan b'i', jo'kan naq mare junaq chik li qab'ich, yaal ajwi' naq tojo' xk'e ajwi' li waqxaqib' oor, toj toj chik la li b'eleeb' oor moko q'oqyink ta, ab'anan, ani naqaye naq wanko chi sa sa' li qach'ool sa' li kutan a'in sábado. Jo'kan naq mare junaq chik li qab'ich, malaj kuyaq chik li qab'ich rik'in a'in wankeb' lix komon li te'aatinaq, malaj wan li komon ajwi' li wankeb' lix hoonal re Aatinak chirix li loq'laj k'anjel a'in. Jo'kan naq junaq chik we'ej li qab'ich. Jo'kan re rub'inikileb' li chik wiib'aq oxib'aq li qakomon re chi kamin ajwi' yooko chi chi tamk ab'anan ink'a' ab'an jo' yoo xyeeb'al laj k'anjel a'an naq Sa qach'ool li wanko arin. Us ta maak'a' li qak'ihal, ab'anan naru nokoob'ichan sa' li junal qab'ich wank sa' li b'eleelaju perel, b'ar wankeb' wiib' oxib' ch'utch'ukeb' sa' ink'ab'a' sa' xyiheb' li ninwank junelik chan. Jo'kan naq b'ichanqo sa' komonil, jo' xqaye naq sa li b'ichank naq yal ka'jo' laa'o li k'anjelob'aal, yal pumb'aq li qanawom, yal wank naq yal sahil xrab'inkil. Jo'kan naq b'ichanqo sa' komonil rik'in li b'ich naxye chi kama'in sa' b'eleelaju perel. B'ar wankeb' wiib' oxib' ch'utch'uukeb' sa' ink'ab'a' sa' xyiheb' li kiwank junelik. Chirix yalaq k'a'ru te'xtz'aama taa'uxmanq wi wankeb' sa' junaq ch'oolejil. Li Dios. Junaq li qab'ich wank sa' li junmay perel, At Jesus, Ralal Qaawa' Dios, sa' qayanq wanqat anaqwan chan. Jo'kan naq yooqo chi b'ichank rik'in junaq li b'ich re naq kama'in ajwi' naq yooqo xk'eeb'al xhoonal li yooqeb' ajwi' chi chalk. Uxlan naq nokotamk kach'inaq. Jo'kan naq At Jesus, Ralal Qaawa' Dios, sa' qayanq wanqat. xsahil ajwi' li loq'laj b'ichank ab'an sa' xk'ab'a' naq rajlal naq wan ajwi' li yoo chi b'eresink li k'anjel ninkanab' li xhoonal xk'ab'a'. Bueno, us b'antiox li Qawa' Dios, nawil naq yookeb' chi ch'ina k'ulunk sa' xk'ab'a' li Qaawa', jo'kan naq jwal b'anantz'aama chiru laa'ex li qana' naru neke'xnixlak chaq Qawa' Jehová, yookeb' chi qach'ina ch'utub'aq qib' moko mas ink'a' naqak'ut sa' ru naq ch'in yooko chunkil qib' junjunqaq, b'as naru neke'xjilok chaq chiru ut yalaq wi' naq taanume'q chaq li Qawa' Jesus re naq ch'uch'uuqo wahi' li na'ajej chiru naru neke'xnume' chaq re naq tqach'utub' qib' moko naq k'ul ta naq wank junjunq li ch'ina k'aru moko k'iho ta teeril pues ke yamyo ru li yo'leb'aal wahi' jo'kan naq ninye re naq naru neke'xjilok chaq ut rik'in a'in kama' xinye naq ok re chi tiklaak li k'anjel jo' chanru tusb'al ru li k'anjel anaqwan jo'kan naq ninye re jo'kan naq texnume'q qach'ach'utuuq qib' wahi' li siix chiru maak'a' maak'a' taak'oxla moko Moko k'iho ta te'ril. Jo'kan naq ninye re, jo'kan naq anaqwan b'i', jo' li kama' yooko xyeeb'al naq anaqwan yal ajwi' naq mare ink'a' chik chalkeb' re li komon, ab'an pero b'antiox li xk'ulunk, b'antiox li xe'xk'e chaq eech'ool chalk, yal ajwi' naq ar a'in li xnaab'alil li xqayo'oni, ab'anan kama' ye mare ink'a' xe'ru li komon maak'a' naxye, ab'anan, ab'an li loq'laj k'anjel jo' li kama' xye, ak k'uub'anb'il naq jo'ka'in li taawanq. Jo'kan naq anaqwan jo'kan naq li qawa' qawa' xb'eenil qawa' Iglesia, Nakatnume' chaq wank li lahoonal re x'aatinak oxib'aq chiru li ralal xk'ajol li Qawa' Dios li wiib' oxib' xe'k'ulun, jo'kan naq nakana lahoonal anaqwan nakatnume' chaq sa' xk'ab'a' li Qaawa' jo'kan naq ninye aawe jo'kan naq tatnume'q chaq re xb'antioxinkil chiru li Qawa' Dios malaj chiruheb' ajwi' li qakomon li xe'k'ulun wiib' oxib' yal ajwi' kama' xye. Mare toj yookeb' malaj ink'a', ab'anan ok re chi wank li loq'laj k'anjel jo' chanru li xtuslal li ru ut a'an ajwi' li ok re chi wank anaqwan. Jo'kan naq anaqwan tatnume'q chaq jun k'amokaq wank laahoonal arin. B'ay us, ma sa eech'ool chixjunilex? Yoxe'q wa Yos sa qach'ool sa' li hoonal a'in xb'aan naq yaal ajwi' naq ink'a' k'iho naq wanko sa' xk'ab'a' li Qaawa' li jo'k'ihal xe'xruhan chi k'ulunk pues naqab'antioxi cheeru. Yaal ajwi' xb'aan naq chixjunil raj yo'oninb'il a'in xb'aan naq k'a'ut xe'xmaak raj lix wankilal li Qaawa' pues naqaj chixjunil, chixjunil naqaj xb'aan naq jo'k'a naqaj ra chik naqeek'a ink'a' naqk'e li loq'laj ha' pues naxye li Qaawa' qosob'tesinkil. Naab'al chik chiru lee k'ulunik sa' li hoonal a'in laa'ex na'b'ej yuwa'b'ej. B'antiox eere nekexk'ulunk, xek'e chaq eech'ool chi k'ulunk sa' li hoonal a'in, pues ani k'aru sa' ajk'ab'a' sa' xk'ab'a' li loq'laj mayej yoo chi ok. Li loq'laj mayej yoo chi ok sa' eek'ab'a' laa'ex, b'an moko we ta laa'in, eere laa'ex, eere, moko we ta injunes, eere chixjunilex li jo'k'ihal li ink'a' xe'k'ulunk, li jo'k'ihal li wankex. B'antiox re li Qaawa' sa li qach'ool laa'o li xb'eenilal li waqxaqil chi winq, li waqxaqil chi ixq, xb'aan naq a'an li yooko xb'eresinkil ut qechb'eeneb' li qamaestr. Naq b'antiox re li tzuul li qamaatz'e xb'aan naq wankeb' ink'a' nanaw pe ink'a' xk'ulum li xkomoneb' yookin rilb'al ink'a' nanaw k'aru xk'ul. Naqanaw pues, a'an li Dios naxnaw pues a'an chi nanaw re. Jo'kan ut naq naye naq b'antiox cheru laa'ex li laa'ex li na'b'ej yuwa'b'ej, yaal ajwi' li loq'laj mayej re naq teenaw teerab'i li loq'laj mayej yoo x'ok re li qa-iglesia. B'antiox re li Qaawa' xe'toch'e chaq xtoch'e chaq xch'ooleb' li ralal eek'ajol li wankeb' chaq Estados Unidos ut li wankeb' chaq li wankeb' chaq Guatemala ut li wanko sa' li qak'aleb'aal incha'aq. A'an li a'in tqab'antioxi sa' li hoonal a'in. Li jo'k'e naq li xqaj xe'k'ulunk chi junil xb'aan naq moko yak'utk'u ta b'oqb'il chi junil. A'in moko re ta chi wiib' chi kristiaan li loq'laj ochoch a'in, re li qe chiqajunilo, jo' li xkoheb' Estados Unidos, jo' li xkoheb' chaq chi taqe'k Guatemala ut li wanko sa' a'in. Pas b'antiox eere, k'eru li xsahil qach'ool laa'o xb'aan naq Yooko xq'ehil xtuminal li loq'laj iglesia a'in, malaj neke'ril ajwi' naq Xexnumje'k chi sa' naq yooq wi' xjot'b'al rib' chixjunil, pues a'an li tqaj naq t-usaaq. Tqaj laa'o naq jalanaq chik. B'an moko aj ok ta qe naq ma tqaye ta naq tqachiki, ma tqaye ta naq k'a'. Jo' xch'utub'ankil yooko. Toj ch'utub'ankil moko naru ta naru chi chi hob'siento ink'a'. A'in li tumin traj, mare traj junaq Quinientos mil a'an k'anjala jo'k'ihal li tij. Jo'kan ut naq naye patz'b'anyox re li Qaawa', yooko chi mayejak eerik'in, ut yooko yal qaq'e lo li waxiik li winq, jo'k'e loq'laj mayej yoo chi ok, xtikib' 125 mil. A'an ajwi' li tink'e xenaw ak xtikib' ak xtikib' ajwi' b'an naq jun li xch'olob' li qawaylin b'an naq xqakana' chaq li Sa' li miércoles xkeek'a kach'in suma b'eleeb' mil. Jo'kan ut naq naye, B'anyox eere chixjunilex li xexk'ulunk, a'an li tqab'anyoxi chiru li Qaawa' sa' li hoonal a'in. B'anyox ajwi' re li qawa' Alfredo li yoo chaq chi k'anjelak, jun li soor xkanab' wan arani. Ink'a' ninnaw b'ar chi teeril chan chi jo'ka'ini. Jo'kan naq ninye, pues, b'anyox re ajwi' li Qaawa', pues, yoo chaq chi k'anjelak lix sumaril li qana' Maria, pues, li Dios ajwi' x'ilok re b'ar nak'anjelak chaq, b'ar natrab'ajik chaq, b'ar naq ink'a' naqanaw, b'ar naxaqe' chi li tzuul taq'a. A'an ajwi' li tqab'anyoxi sa' li hoonal a'in. B'oqb'ileb' raj li ministro ramtaq chixjunil, maajun k'a' b'oqb'o wanko sa' xqajunes li hoonal a'in. Chi jo' li maestro, jo' tzolomtaq, ministro tzolomtaq, Aj b'oqol gobernador, jun ajwi' li qagobernador wan aran, yookin wan wan aran. B'an a'an neke'b'eresin li qa'iglesia. Laa'o moko re ta xchiq'ninkil li qa'iglesia yooko re b'an xk'utuminkil xtuminal, re xwaklesinkil, moko re ta xchiq'ninkil ink'a'. Jun ajwi' chik moko yolok u ta yooko ink'a'. Li tqaj tqach'utub' jo' nimal jo' ch'inal li teech'inatawraj a'an li xqaye. A'an li xqasaaraq'i. Li chank ru re k'uleb'aal, ma wank junaq aasinweent, ma b'een aayes, a'an moko nenok ta pues ka'ajwi' li Dios nanaw re. Pues b'anyox re li Qaawa' xinye chikan pues nink'e xsahil eech'ool sa' li hoonal a'in wulaj wanqo xqajunilo ch'olch'o naq wulajeb' chaq. Li xtenamit li Qaawa' pues Sa' yaal tinye a'in b'an naq sa' li oor li septiembre taawanq jun li loq'laj mayejak wi'chik, ak wank chila li loq'laj soor, wank rik'in li Qaawa' Jesus wan aranin sa' li oor. Wulaj teexok junjunq lee re ut jo'kan ajwi' li maare wank yookeb' chi sa' li kaxlan mu b'an naq yookin rilb'al naq yoo risinkil li maestro Andrés. Yaal ajwi' moko cho'q qe ta laa'o, moko chiqu ta tk'anjelaq. K'a' arin taak'anjelaq teeril ajwi' ru lee loq'laj mayej, lee loq'laj sental, chi jo' yuwa'b'ej, chi jo' alej k'ajolb'ej, chi jo' li saaj, chi jo' li cheek. A'in arin tkanaaq lee loq'laj mayej. Laa'o yal jun tenq'ank yooko yal re jun rilb'al li loq'laj mayej yooko. Re naq teeril ajwi' teenaw b'ar b'ar k'anjelak lee loq'laj tumin, lee loq'laj mayej. Wan li loq'laj tumin a'in naq ch'a'aj xsik'b'al, ch'a'aj xb'aan naq moko ta nakatajka chi t'ant'ook toj taayal aawu ut taawisi laatiqob'. Chi jo'kan ajwi' li wankeb' chaq Estados Unidos, kaw chi ra tana, tz'okaak tana, chiqe'el tana, xb'aan naq li wankeb' chi k'anjelak yal neke'xyiib' re xwa, ma neke'xloq' xwa a'an junaqal. Kaw kita li Qaawa' xe'tenq'ank chaq re, Qaawa' Jesús xe'tenq'ank chaq re li wankeb' chaq Estados Unidos. Ut jo'kan ajwi' chaq yookeb' chi k'anjelak Guatemala, o sa' li Palma, a'an ajwi' naqab'anyoxi chiru. Ut jo'kan ajwi' chi laa'o, ink'a' ninnaw b'ar Neketawil chaq lee loq'laj mayej. Laa'ex nekenaw, laa'ex xeril, pas b'anyox eere. A'an ninye eere, moko cho'q ewe ta laa'in ut cho'q li xb'eenilal, xkab'ilal, roxilal, moko cho'q re ta li li maestro, ink'a' ajwi' jun tenq'ank yookeb', jun waklesink yookeb' moko re ta xtz'eqtankil li qa'iglees ink'a'. K'a'ut naq naqaye pas naq k'ul li qu ut xoowank ajwi' cho'q xkab'ilal, xqak'uxla ajwi' naq toj xqatikib' li qiqe naq xqak'uxla yab'an ak xik yoo chi k'aynaq ak xru naq xikanajwankan. A'in xqak'uxla ajwi' naq xinwank cho'q xkab'ilal jo'kan naq ninye pas b'anyox re li Qaawa' pas xink'ulunk wi' chik arin pas ut nink'e xsahil xch'ool li domingo wan arin wan naq kixk'e naq xookanjelak jo'kan naq ninye kole'q jo' Vitoriano. Yookeb' chi k'ulunk, pues b'antiox re li Qaawa' nak'e xsahil aach'ool jo' domingo ut jo' Vitodiano, xookoha'aq wi' li xwank wi' jo' Santiago, pues naqab'antiox re chiru naq jo'k'ihal xe'k'ulunk ut jo' el nimal jo' Eduardo, wan laj José la Avelin, pues Federico, jo' Pedro, pues nab'antiox re chixjunil, pues jo'kan naq ninye qayalaq qaq'e, qayalaq qaq'e, yooko sa' xyaalal, us sa' puesto atrás ink'a'. Jo'kan naq ka'ajwi' b'antiox chiru. Xqab'i chixjunil li sahil ch'oolejil li yoo chi wank, li yoo chi uxliik sa' li chihab' a'in, jo' li kama' xqaye naq b'antioxi li Qawa' Dios naq a'in kama' chik a'in yoo chi go chixb'eresinkil li k'anjel rajlal rajlal li loq'laj tijok ut a'an li jwal aajel ru. A'an li jwal aajel ru naq junelik yooqo chi tijok, junelik yooqo xpatz'b'al xtenq' li Qawa' Dios sa' li qab'een re naq li Dios ink'a' tooxkanab' qajunes. Yaal ajwi' naq aajel ru li tijok. Aajel ru xpatz'b'al xk'ab'a' li Qaawa' b'an naq yalaq qi' sa' xb'een chixjunil li qak'anjel, li qatrab'aaj, li k'a'ru li naqab'aanu, b'ar nokook'anjelak, nokootrajik ut aajel ru xb'antioxinkil re li Qaawa'. Jo' li kama' xqab'i naq nekenaw chi us naq Sa' li chihab' a'in tiklaak jun li loq'laj k'anjel, li okenk, li mayejak, jarub' sut taawanq, a' li Yos naxnaw. Ak ch'olch'o jarub' sut, ab'an li Yos a'an yaal re. Jo'kan naq anaqwan b'i', jo'kan naq qawa' Avelina naru nakatnume'k chaq, nakat wan laahoonal arin tatnume'q chaq. Us yaal ajwi' jo' li kama' li li ch'ina hu neke'xk'e sa' wuq' b'an naq yaal ajwi' moko k'aynaqin ta. Ninb'eresi li k'anjel a'an yal sa' ink'a'uxl nanb'eresi moko moko nikin wan naqalista ajwi' ab'an pero moko nanb'eresi ta jo'kan naq arin neke'xk'e sa' wuq' li qamaestro moko tin arin nikin nikint'il b'ayaq ab'anan pero maak'a' naxye yaal ajwi' naq anaqwan jo' li kama' xqaye naq Taanume'q chaq li li maestro Pere Enrico, a'an li taayaab'asinq li k'a'b'ej, yaal ajwi' jo'k'ihal a' raj qaj anaqwan xqaye naq tento raj naq wanko chiqajunilo. A'an li xqawal naxik wi' li qach'ool a'an jun tijok chiqix chiqil qib' naq li jo'k'ihal li xoo'oken li xqak'e li qamayej. A'an naq xqanaw ut re raj wi' naq teenaw laa'ex. Jo' li kama' ak naqaye, a'an li yooko xyeeb'al naq aajel ru naq taaqab'i li qak'ab'a' chanru jo'k'e loxookenk, ma xqak'e li qak'ab'a' pues aran. A'an a'an anaqwan xyaab'asinkil jo' li kama' ta xqab'aanu chi rik'ineb' li xlistaal li xk'ab'eb' li wankeb' chaq aran chi k'anjelak Estados Unidos, xqayaab'asi li k'ab'ej ut re naq te'xnaw ajwi'. Pues jo'kan naq a'an kama' xqaye naq re naq maak'a' maak'a' tsachq ut maak'a' muqmu re naq ch'olch'ooq chiru chanru naq yoo chi okenk li junjunq. Jo'kan naq Federica na nakatnume'k chaq arin. B'antiox re li Qawa' Dios, arin nokoch'utla, loq'oninb'il xk'ab'a' li Qaawa'. Arin jun k'amok ajwi' li nokochal, wan li k'ab'a'ej arin li juk'al xqataw chirix li sobre, pues a'an li wan qik'in. Wi ink'a' xak'e lee k'ab'a' chirix li sobre, pues maak'a' tqana wi'. Ab'anan, b'antiox eere lee tz'aqonik, b'antiox eere lee mayej, a' li Qawa' Dios taa'osob'tesinq eere. Moko tqaye ta laa'o naq laa'o tqak'e li osob'tesiik, sino li Qawa' Dios a'an taa'osob'tesinq eere. Ma chi moko laj k'anjel, chi moko li xb'eenil, chi moko li ministro. taa'osob'tesinq eere, ka'ajwi' wi' li Qawa' Dios a'an li taa'osob'tesinq eere. Sa' lee k'anjel, sa' lee b'ar chik li k'a'ru li k'anjel li nekeb'aanu wulaj wulaj, a'an li taa'osob'tesinq eere, pe'yaal? Jo'kan naq wankeb' li qak'ab'a' arin li xoomayejak chiru li kutan xnume' li yoo chi chalk, b'antiox re li Qawa' Dios naq wan li qak'ab'a' arin naxye jo' Alfredo Tiul Chub ut wankeb' xch'uut li qana', wan li k'ab'a' laa'in Pedro Enrique, wan li k'ab'a' Evelino, Ana Petrona Pop U, jo' Eduardo Che Acté, jo' Vicente Tziboy, Filomena Tot Che, Carlota Cuculcoc, Alfredo Tziboy, Pablo Chupchup, Miguel Miguel Iko Acté, Erwin Rolando Ical Rax, Andrés Chunchup, Catalina Ku, Santiago Chupchup, Juan Alfredo Cal Yaxcal, Eduardo Cuculpop, José Cucul Tziboy, Marcos Tzipop, Manuela Icalic, Jorge Ramiro Cal Yaxcal, Rolando Caal Chup, María Elena Pop, Erwin Waldemar Cucul, Domingo Cutiul, Domingo Caal Chup, Domingo Ba Pop, Carloto Popcu, Eligio Caal Chup, Carlos Tziboy Ical, Roberto Iko Acté, Raúl Tziboy, Domingo Pop, Alfonso Saculche, Raúl Iko Ik, Catalina Chupki, Erlinda Caalico, José Domingo Coc Caal, Hermelindo Acté Tziboy, Julio Eliezer Pop Acté, Alfredo Bac Babac, Elvira Caal, Eduardo Caalche, Pedro Caal, Teodoro Cocul, Jorge Chupki, Marcelino Caal Botzoc, Rosa Bacoc, Fernando Acté Co, Héctor Aníbal de la Cruz, Pedro Ash Chup, Amílcar Iko Tiul, Rolando Saculche, Alfonso Acté Bac, Domingo Yatico, Héctor Acté Pop, Rolando Acté Caal, Roberto Chupcus, Carlos Cac, María Santos Calic, Julio Pop, Alvina Che, Hilton Byron Bocó, Juana Caalchup, Fidelina Acté Maquín, Elvira Che Acté, Milvia Yomara Calcus, Pedrona Chup, María Teresa Maquín, Teodoro Cus Che, Solia Marina Bacche, Ángel Rubén, Alfonso Ical Cucul, Alfredo Ico, Teresa Cus Caal, Matilde Tiulchup, Teresa Cocche, Rosa Poctiul, Santiago Cucul, Julio Che Acté, María Dolores Chojical, Cleotilde Yaxcal, Mariano Tziboy Chup, Alex Adolfo Caal Chup, Mariana Ernesto Caal Acté, Mario Bac, Ernesto Calical, Faustina Iko Sacul, Rosa Sacul, Domingo Chocrash, René Antonio Ic, Rigoberto Cocaal, Hermelindo Popzi, Héctor Popcu, Benjamín Ical, Leonardo Coichun, Francisco Caalchup, Juan Acté Choc, Domingo Caalche, Vicente Caal, Ernesto Acté, Oscar Rafael Bac, Amelio Caal Ical, María Acté Caal, Matilde Yaxcal Caal, José Iko Cus, José Yatico, Armando Calical, Josefa Icalic, Sebastián Rash, familia II, María Santos Caal Pop, Rigoberto Acté Sep, Ronaldo Acté Caal, Sebastián Coc, Eliseo Chechup, Gloria Leticia Mocutiul, Luisa Chup, Concepción Ical, Carmen Ico, Tomás Coc Pop, Marcelino Ical, Joaquín Rash, Ba, Ana Yolanda Gacté Maquín, Rosa Ical Ic, Carlos Cocaal, Rosa Aurelia Cucul Coc, Eliberto Bactiul, Mateo Pop Coc, Irma Ico Ic, Teodoro Gaal, Sebastián Gaal Pop, Juana Tiulchup, Ernesto Acté, Mariana Reina Schulze, Vicente Chup, Ángela Florizelda Acté, Acté, María José Che Acté, Ingrid María Lavacche, Vilma Baqui, Glenny Maribel Calchoc, Rosa Juliana Acté Ico. A'aneb chixjunil li xqak'e li qamayej li xoo'oken sa' li xnume' a'an li qab'antioxi chiru li Qawa' Dios, li jo'k'al li xoo'oken b'antiox eere, le mayej wan chaq aran sa' li banco, 124,000 chixjunil laj mayej ab'an li mayej a'an ink'a' nasachman, ab'an laa'ex jwal chepatz' li xkawilal leech'ool, li xkawil leeroq ruq', Wan junal jun hoonal choq' qe laa'o malaj laa'ex naq teepatz' lee kawilal chiru li Qawa' Dios chiru li hoonal a'in. A'an li na'ajman. Wi wan li qakawilal, sa nokok'anjelak. Wi maak'a' chik li qakawilal, ink'a' chik nokoruhan chi k'anjelak, maak'a' chik ru naqab'aanu. A'b'anan, wan jun hoonal choq' qe naq wan li kok'al li wanko arin, chiqapatz' li qatenq'aal chiru li Qaawa'. A'an taa'osob'tesinq qe. Laa'in nawaj li osob'tesiik, ut laa'ex ajwi' li nekeraj li osob'tesiik, yal chijunilo naqaj li osob'tesiik. Maan chik ink'a' tixye naq ink'a' taaraj li osob'tesiik, yal chiqajunilo naqaj. Naqaj li usilal, naqaj naq chaab'il wanqo, naqaj naq chaab'il taa'elq li qawinq, naqaj chaab'il taa'elq li qak'anjel, naqaj chaab'il taa'elq li qa k'a'aq chik ru li naqak'anjela. Ab'anan, ani sa' xk'ab'a'? Ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Jehova Dios. Ab'anan laa'o chiqak'e li qach'ool chi tz'aamank chiru li Qaawa', ab'an rik'in li qapaab'aal, wi wan li qapaab'aal, li Jehova Dios tooxxaqb'e, li Jehova Dios toorab'i. Kutan naxye, kutan saqen naxye li Jehova Dios naq wi teepatz', tink'e eere. A'an naxye li Jehova Dios, Texsik'oq, teetaw, texb'oqoq, taate'elq cheru. Entonces moko muqmu ta naxye li Qaawa', xb'aan naq b'antiox eere chixjunilex li wankex arin osob'tesinb'ilex sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Jo'kan naq a'an a'in li nokotijok wi', chixjunil li k'ab'a'ej a'in naqak'am sa' li tij jo' li xb'eenileb' naqak'ameb' sa' li tij wi toj wank maji' laak'ab'a' naru naqatz'iib'a mare wank xqakol ab'anan A'an li xqataw chirix li sobre, jo'kan naq naqanumsi ut rajlal naqak'am sa' li tijok. B'antiox, a'an a'in li wiib' oxib' li hoonal. A'an li li qak'ab'a' xqab'i, ab'an mare ink'a' xrab'i qe laa'o, a'an yalaq aj wi', mare ink'a' xk'e re mare chik xk'e, pero yalaq aj kama' li maajun sut neke'rab'i naq yoo li okenk, yoo li mayejak chalen chalen chaq, moko taawab'i ta ink'ab'a'. Toj jo'kan naq ninye naq jo' li jo' li naqaye b'i' laa'at nakanaw wi taawaj nume'q aak'ab'a', Wi taawaj naq ink'a' t-ab'iiq, pues kamnaq li Dios wi taak'e sa' muqmu, pues maak'a' maa'ani taaye wi'. Pues a'an b'ayaq li li naqachap pues, jo'kan naq maak'a' li qak'ab'a' re, pero li xnaw li Dios xqak'e. Pues jo'kan naq naqaye b'i' jo'kan naq yab'an wank komon kama' naqaye ma xe'xk'e ta wi' re. Mare yal ka'ajwi' mas aatinak yookeb'. Mare wan li komon nayehok re, Yab'an li xch'ool li junjunq naq na. Li Dios naxnaw chanru naqk'e li junjunq. Mas yaal ajwi' kama' xqaye xb'aan naq k'a'ut moko xnaq ta qach'ool naq xnaq wank li qak'ab'a'. B'antiox eere naq xek'am chaq lee k'ab'a' re naq xerab'i lee mayej jo'k'e lix li xek'e ut wan lee k'ab'a' chirix. Us ajwi' a'an maak'a' naxye, ab'anan chalk re li jun sut aran taachik tqak'e chijunil re naq ajwi' moko yal kama' xqaye toj Toj taak'uub' malaj k'a'ut xb'aan naq yal ajwi' naq wi kama'aqo kama'qo entonces yab'an ink'a' ink'a' nawulak chiwu kama' ninye moko tojo' ta sa naq ab'iiq raj k'a'ut tink'e ab'an kama'an yo tiklaak pues ch'ina'us ajwi' maak'a' naq ye re naq tootz'aqonq ajwi' re naq tqab'i re naq maajun tkanaaq pues jo'kan li ninye re pues jo'kan naq anaqwan a'an a'in li k'a'b'ej leek'ab'a' xerab'i ab'an jo'kan ma xqaye naq A' xqaj naq chijunil li xk'ulunk, li xk'ehok sa' rochoch li Qaawa' Yos xrab'i raj li xk'ab'a'. Pues jo'kan naq li k'aru kama' xye li li maestro, a' tqaj laa'o naq wank jun li tijok chiqix laa'o, maa'ani chaj ix, qe laa'o, re naq li Yos tixk'ut chiqu li jo'nimal jo'ch'inal chik li tqak'e chik sa' li ocho li diciembre, li septiembre. Aran. Li Dios taqapatz' re lix komon, mare toj maak'a' anaqwan, a'b'an mare sa' jun wi' xamaan ok chi li qak'a'uxl, pues aran wanko, jo'kan naq naqaye b'i', jo'kan naq a'in lee k'ab'a' xerab'i, xerab'i lee k'ab'a' laa'ex li jo'q'e li xexk'ulunk, pues li jo'q'e ta li ink'a' xk'ulun, a'an maak'a' chik, pues mare te'xyaab'asi chi laj wi' li li qamaestro wulaj, pues ke'yaal ajwi' naq toj wulaj wi' chi nawank xkomon li k'anjel. Jo'kan naq a'an a'in li chixjunil li k'uub'anb'il, a'an a'in chixjunil li li qak'a'uxl laa'o, pues yaal ajwi' xrab'il li mayej jo'q'e li xkoho, pues. Ak yo chi xikan. Yaal ajwi' jo'kan naq a'an a'an li naqaye, pas jo'kan naq anaqwan yaal ajwi' naq chalk re li Qawa' Jesús, jun k'amokaq sa' li qayanq chiqilb'al chixtawb'al xsahil li qach'ool. Jo'kan naq wan li qaministro Eduardo, a'an li ta'isinq chaq re li Qaawa' ut rik'in a'in re royb'eninkil naq yooq xkawresinkil rib' li qaministro, wanq junaq li qab'ich rik'ineb' laj wajb'anel aj b'ichanel. Jo'kan naq junaq chik li qab'ich. Re ajwi' royb'eninkil naq taaq'axoq li Qaawa' sa' li qayanq jo' laa'o li wankex arin li wiib' ut q'axal us ajwi' raj li qasaaj li wankex aran ch'utu raj qib' re naq re naq chaab'ilaq li qilb'al naq yooko chi elk ajwi' sa' li sa' li kaxlan mu jo' xye li wa' Elías re naq te'ril ajwi' wan naq junes siil ch'ina wan aran. Jo'kan naq naqak'oxla naq xe'ke're chixkawresinkil li Qaawa' Jesus taaq'axonq sa' li qayanq, ab'an jo' laa'o kookanaak chixb'ichankil li loq'laj b'ich jo' chankiru ajwi' re royb'eninkil li Qaawa' naq taak'ulunq sa' li qayanq. Jo'kan naq qab'ichaq li b'ich wank sa' li perel 157, Chaab'ilat Jesus, chaab'ilat, chatinpaab' Jesus, tatinra Jesus, tatinloq'oni, chan ch'ina'us li naxye li loq'laj b'ich re royb'eninkil naq taaq'axonq li Qaawa' sa' li qayanq. Jo'kan naq naru nokoob'ichank rik'in li loq'laj b'ich. Chaab'ilat Jesus, chaab'ilat Jesus, chatinpaab' Jesus, chatinpaab' Jesus, tatira Jesus, tatinloq'oni. Aleluya, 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 aleluya. Xink'ulun Jesus, k'ulun Jesus, sa' li santil iglees, sa' li santil iglees, sa' xyanqeb' wamiiw, sa' xyanqeb' wamiiw, nakatwoxloq'i. Xinkanab' wochoch, xinkanab' wochoch, li k'a'ru wank we, li k'a'ru wank we, ut arin wankin, ut arin wankin, xinab'oq laa'at. Chaab'ilat Jesus, chaab'ilat Jesus, chatinpaab' Jesus, chatinpaab' Jesus, tatira Jesus, tatira Jesus, tatinloq'oni. Aleluya, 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 aleluya. Chi anchal inch'ool sa' li loq'onink, sa' li loq'onink, a chaab'il tzekemq. Laa waatin tinpaab', laa waatin tinpaab', a'an kutan saqen, a'an kutan saqen, xinawaatina, xinawaatina, xak'e we inna'leb'. Chaab'ilat Jesus, chaab'ilat Jesus, chatinpaab' Jesus, chatinpaab' Jesus, tatira Jesus, tatira Jesus, tatiloq'oni. Aleluya, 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 aleluya. Sa' li eekukil a'in, naq xoo'eeku naq xraqe' li loq'laj jun xamaan, b'antiox xaq re li Qaawa' naq xqamaatani xnume' li jun xamaan. Jo'kan naq b'antioxeb' ajwi' re laj k'anjel naq k'uub'anb'il jun li qab'oqb'al, k'uub'anb'il ajwi' jun loq'laj tijok cho'q qe li wanko arin, relik chi yaal, ak xerab'i, ak xenaw, xwank ajwi' li loq'laj hora santa chirixeb' li qakok'al. Ab'anan jun chik li hoonal a'in cho'q qe chiqajunilo, ab'anan ink'a' k'i xook'ulun. Jo'kan naq nasaho' linch'ool xk'ulun li Qawa' Jesús wahi' chi qochb'eeninkil chiru li jun k'amok ink'a' tinye naq najt. Ab'anan b'antiox re li Qaawa' xk'ulun sa' li xb'een li altar re xb'antioxinkil re li Qawa' Dios li qayu'am jo' xinye xnume' li jun xamaan ut li k'a' re ru xqaye xqab'aanu li ak xnume' a'an moko xqab'aanu ta qajunes. Xqab'aanu b'an sa' xk'ab'a' lix tenq' li Qaawa' li wahi'. Jo'kan naq li Qaawa' wi'chik naqaj naq tooxtenq'ani wi'chik sa' li qayu'am, tooxtenq'ani wi'chik sa' li qanumik sa' ruchich'och', jo' li xe'xye li komon naq wan li k'anjel li aajel ru xb'aanunkil, yal a'b'anan naq moko tooruuq ta xb'aanunkil qajunes. Ani qochb'een? A'an li Qaawa' wahi'. Jo'kan naq maak'a' tqak'oxla, nasaho' li qach'ool naq wan li qaKolonel, wan li qaDios, li qaYuwa', xk'ulub' b'i' ut anaqwan nakana chiqilb'al, nakana chiqab'inkil sa' li loq'laj hoonal a'in jo' xinye ma mero oor ut ma nume'q mero oor. Pero wahi' li Qaawa' a'an naq tqaloq'oni chiru li jun k'amok. Jo'kan naq tqab'antioxi li xk'ulunik, naru nokotijok, naqakub'si ajwi' qib', naqak'e xloq'al li Qawa' Dios re xb'antioxinkil naq xk'ulunk sa' li qayanq. Jo' li xinye, b'antiox aawe laa'at li na'b'ej, li yuwa'b'ej, li saaj ut laa'ex li kok'al, b'antiox eere. Tootijoq chiru li Qawa' Jesús. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. At Qajawal Jesukristo, laa'at li chaab'ilat chi tz'aqal, nayot'e linch'ool nakatintz'eqtaana rik'in li maak, tinye li waatin ch'anch'al inch'ool, tenq'anb'ilaqin rik'in laawusilal, maab'ar chik tinmaakob'q, jo'kan taxaq. Tijok. B'antiox aawe, at Qaawa' Jesus, naq nakatk'ulunk sa' xb'een li artal a'in. li b'ar wi' wanko rik'in li k'anjel a'in li yooko xb'aanunkil sa' li loq'laj ewukil a'in sa' li q'oqyink a'in. B'antiox at Qaawa' la k'ulunik sa' li qayanq re xb'antioxinkil aawe li qayu'am naq xnume' li jun xamaan, xook'anjelak, xoob'eek sa' xk'ab'a' laa loq'al, sa' xk'ab'a' laa wankil. Jo'kan naq b'antiox aawe li qach'utub'ankil. Laa'at at Qaawa' li nakatqataaqe chaq. Nasaho' li qach'ool at Qaawa' chiru li kutan a'in sábado. Wulaj chaq li loq'laj kutan domingo, jo'kan naq naqaye b'antiox aawe li qayu'am, xnume' li loq'laj k'anjel, li k'a'ru li qak'anjel, li qatrab'aaj xqaye xqab'aanu. Jo'kan naq junelik naqaye chawosob'tesi li k'a'ru xqaye xqab'aanu sa' li qajunkab'al rik'in li k'anjel li ak xwan. Ab'an anaqwan at Dios naqapatz' li qakawilal, naqapatz' lix sahil qach'ool, Xb'aan naq laa'at, at Qaawa', aj eechal re li qayu'am. Laa'at nakatk'ehok re li qakawilal chi wulaj ut chi wulaj chi q'eq chi kutan, jo'kan naq arin wanko chi xyeeb'al aawe, Qaawa'. Arin tookanaaq, arin wanko, b'antiox aawe li hoonal a'in naqatnume' chaq, at Dios, sa' xb'een li artal a'in re xloq'oninkil aawu. Jo'kan naq sa' hoonal a'in, qab'iiq laawaatin. Naq wanqat sa' li qayanq, tohaawaatina, taak'e xkawilal qach'ool, taak'e xsahil qach'ool, taak'e li qana'leb', taak'e ajwi' li qakawilal. Ut a'an a'in li naqara, ut a'an a'in li naqayo'oni rik'in li qayu'am naq wankat, at Qaawa'. B'antiox aawe, Qaawa'. Xwulak li hoonal naqaye b'antiox li qayu'am li ak xnume'. Ut naqatz'aama ajwi' chawu li xsahilal li qach'ool, ink'a' naqanaw jo' najtil chik naru toowanq chi k'anjelak. Laa'at, at Qaawa', nakanaw. Jo'kan naq wulak xaq re Dios, Qaawa', xnumsinkil wi' chik jun li chihab'. Jo'kan naq anaqwan naqaye, B'antiox aawe li hoonal, li k'anjel a'in, k'uub'anb'ileb' xb'aan laj k'anjel. A'an a'in xqat'Dios li naqab'antioxi aawe naq wankat sa' li qayanq, jo' ch'inal, jo' nimal li naqaj, naqatz'aama sa' li q'oqyink a'in, chahoy sa' li qab'e. Chak'e qe, at Qaawa', jo' li yookeb' chi mayejak, b'antiox aawe, ak wan li mayej li yookeb' xk'eeb'al sa' li artal a'in, at Qaawa'. Ninnaw naq wulaj chik, at Dios, Yookeb' chi mayejak laawalal aak'ajol kama' sa' li kutan jueves, xe'mayejak chaq laawalal aak'ajol wa domingo, qana' María Guadalupe. Nakarab'eb' ajwi' sa' laawilob'aal, at Qaawa', li xsahil xch'ool li xmayejeb' neke'xk'e. Wulaj, at Qaawa', yooqo chi xq'axtesinkil chak'e chaq wat qaSantil Yuwa'. B'antiox aawe. Wahi'kat sa' li qayanq anaqwan. Naqaye, Chak'e naab'al xsahil qach'ool chiru li q'oqyink a'in, toowanq, tookanaaq re lalq'oninkil, re xterq'usinkil laak'ab'a' rik'in li aajel ru. Li aajel ru, a'an li sahil ch'oolej li taak'e qe sa' li qayu'am li xik re chiqu. B'antiox, at Qaawa'. Qapatz'aq re li Qaawa'. At Qaawa', chawex li qatz'aamahom. Jo'kan naru nokooxaqli. B'antioxaq re li Qawa' Jesus, wahi' sa' li qayanq jo' xinye. K'a' ta xiq'iqu yab'anan a'an aj e naq wan li Qaawa' nanume' sa' li qayanq, jo'kan naq anaqwan wayko ut chi xtiqb'al li k'anjel, li jo'ch'inal jo'nimal li taqab'aanu. Chiqab'aanu b'i' naq k'ojk'ooq li Qaawa' Jesus sa' li qayanq. B'antioxi li Qaawa' Dios, ak wan li Jesus, ak k'ojk'o sa' li artal li Qaawa' Jesus, jun k'amok taawanq chiqochb'eeninkil, chiqilb'al li Qaawa'. Jo'kan naq anaqwan mi' nawulak li hoonal Tixk'am chaq qe jun raqal raatin li Qaawa' Dios, li saaj winq Juan José, ut a'an chik a'an li taachalq. Nekexintoch' toxaqliiq sa' komonil, taqak'ul junaq li b'aqraqal li loq'laj chaq'rab' b'ar wi' naq tooraatina li Qaawa'. Li Raatin li Dios naqataw sa' li Najter Chaq'rab', Crónicas, naxye chi jo'ka'in, Aatinat Qaawa' ut tatqab'i. Xjolomil li aatin. Lix loq'laj b'ich laj David. Chexyoxinq chiru li Qaawa', cheyaab'a lix k'ab'a', chepuktesi resil li xninqal ru xb'aanuhom reheb' li tenamit. Chexb'ichanq, chexwajb'aq cho'q re a'an, cheye resil chixjunileb' li sachb'a-ch'oolej kilaj xb'aanu. Chenima ru li xk'ab'a' rik'in xsahil eech'ool, jo' k'ihaleb' li neke'sik'ok re li Qaawa'. Sik'omaq li Qaawa' ut li xwankilal, sik'omaq li xnaq' ru chi junelik. Jultikaq eere li sachb'ach'oolej kixb'aanu, li xninqal ru eetalil ut li loq'laj aatin. A'an a'in raatin li Yos. Toylan jun k'amokaq. Sahil ch'oolejil cho'q qe li ku'xib' li waiko sa' xk'ab'a' li Qaawa' ink'a' ninnaw ma sa eech'ool chejunilex. Sa sa' qach'ool arin wan li Qaawa' li qaDios li Kristo laj Kolol qe. Okenaq ch'utch'uuko jun k'amokaq sa' li loq'laj hoonal a'in. Ink'a' ninnaw rik'in k'a'ru yooko rab'inkil ak yookeb' xch'olob'ankil laj k'anjel. K'a'ru xyaalal li qak'ulunik arin? K'a'ru xyaalal, komon? Ma xerab'i? Are xerab'i ma ink'a' ink'a' ninnaw. Xoochal re b'antioxink. Ma yaal? B'antioxink. Jo'kan naq xye li loq'laj aatin, Chexyoxinq chiru li Qaawa', cheyaab'a li xk'ab'a', chepuktesi resil li xninqal ru xb'aanuhom reheb' li tenamit. Anaqwan wi'xib' wayko, xoochal re b'antioxink chiru li Qaawa' li Kristo li wan arin. Rik'in li loq'laj k'anjel, li loq'laj mayejak li ki'uxman sa' li po xnume'. Ma a'an xe'xye? A'an. A'an li qak'anjel naq xook'ulun li wanko arin li b'oqb'ilo chiru li q'ojyin a'in re b'antioxink. Xb'antioxinkil jo' nimal jo' ch'inal li naxb'aanu li Qaawa'. Jo' k'ihal li ak xb'aanu li Qaawa' xqab'i. Ak xb'aanu li xninqal sachb'ach'oolej ut ak xqab'i chikan tz'aqal rik'in qaxik xe'xyaab'asi qakomon jo'nimal li sachb'ach'oolej ak xb'aanu cho'q re li rochoch li Qaawa'. 124,000 quetzales chiru jarub' chihab'? Ha? Chiru wiib' po. Junaq saqob' cho'q re li qaYos li qaYuwa' rik'in xsahil qach'ool. Tojo' wiib' po was wiitz'in xtiklajik li k'anjel. Jarub' po neke'xk'am li qana' Qaawa' xb'eenil li wankeb' arin? Xe'ok chaq sa' li po abril. Kaahib' po yookeb' xk'amb'al. Wiib' po xe'k'uub'ank, wiib' po xe'k'a'uxlak naq xwulak jun li fecha b'arwi' taawanq mayejak. Ma yaal? Entonces naraj naxye wiib' po wi' chik. Ak li sachb'ach'oolej yo xb'aanunkil li Yos. Jo'kan naq kixye, Chexyoxinq chiru li Qaawa', cheyaab'a li xk'ab'a', chepuktesi resil li xninqal ru xb'aanuhom reheb' li tenamit. Maajun taatk'oxla, maajun taatye, Yal mas wi' chik neke'xb'aanu. Yal wankilal te'raj, yal loq'al taate'raj axb'eenil. Maajun truuq tye. Ma jo'kan? Ma jo'kan? Yal mas wi' chik neke'xye laj k'utunel. K'a'. Chepuktesi resil reheb' li tenamit li jo'k'ihal jo'ch'inal li xb'aanu li Qaawa'. Pe'chan naq xkoheb' ma kama' xye? Ma kama'? Kama'! Tos naraj naxye taqlanb'ileb' naq tento te'xye resilal. Chextijoq chan, chexb'anyoxinq chan, chenima xloq'al, chepuktesi resilal li jo'nimal jo'ch'inal naxb'aanu li Qaawa' reheb' li tenamit. B'ar tuxtaw mare ch'aqatke? A naqataw sa' li Primera de Crónicas, sa' li capítulo dieciséis, versículo ocho en adelante, chanchan naq kixk'e qaxnaatin. Aran naxye sa' li nueve, Chexb'ichanq, chexwajb'aq cho'q re a'an, chan, cheye resilal chixjunileb' li sachb'ach'oolej kixb'aanu. Chenimay eeru rik'in li xk'ab'a', chexsaho'q sa' eech'ool jo'k'ihaleb' li neke'sik'ok re li Qaawa'. Che'saho'q sa' xch'ool li jo'k'ihaleb' li neke'sik'ok re li Qaawa', chan. Chexwajb'aq, chexb'ichanq. Ma yoo wajb'ak, ma yoo b'ichank? Yoo? Tos naraj naxye tz'aqal chaq'rab'inb'il. Wank tz'aqal sa' li chaq'rab' naq jo'kan taqab'aanu. Biblicamente chanko sa' xkab' qaatinob'aal li yaal. Biblicamente li toqab'aanu sa' xk'ab'a' li Dios moko yal sa' xk'ab'a' ta naq qaj raj qawankilal, qaloq'al, k'a'. Cheye resil, chan. Chexb'ichanq, chexwajb'aq cho'q re a'an, chan. Cheye resil chixjunileb' li sachb'ach'oolej kixb'aanu. Chexsaho'q sa' eech'ool jo' k'ihaleb' li neke'sik'ok re li Qaawa'. Sik'omaq li Qaawa' ut li.